Mi oeddwn ni'n digwydd bod allan yn yr haul ym Mrwsel yn yfed glasiad o gwrw ac yn darllen 2 lyfr diddorol dros ben. Un ydy llyfr Penigamp Simon Rodway a'r hen Gymraeg, cyflwyniad i hen Gymraeg, a llall ydy casgliad gweddol ddiweddar o hanesion yn y Llydaweg, a meddwl am linell o gynghanedd, sef 2 begwn mi debygaf. Oedd yn methu'n lân a meddwl am linell arall i gwblhau'r cwpled. Gosodd y llun ar Facebook ac wedyn mi ddaeth llinell ddelfrydol gan Pedr Wyn Jones, gynghanedd croes o gyswllt, 2 chwaer waed a chwrw'r haf. 2 begwn mi debygaf, 2 chwaer waed a chwrw'r haf. Diolch i Pedr am linell ryfeddol.